can da tu gul ba û min biçanda. Êvara bi xêr şopîner û tameşevanên Rado Dengê Kobanê bi rengekî zindî em li gel we ne. Bernama we yî hunerî ya her pêncşem saet heşt êvarê nawa Kolîta pêşberî we ye. Bêvîne bernama bi dilê we bê, em bêvîne hûn jî tenduristiya we, rewşa we yê malbetê, hemû zarokên we bi xêr û xweşî bin, hûn gî di rewşekî baş de jiyan bikin. Em kêfxweş dibin bi hatina pêncşemê ku ji ber em kê bibin mîvanên we û em kê stran û huner û sazên xwe pêşkêş kin û em di wê mebestê de kar dikin ku li gor dilê we bê ku hûn jî bi me re şad û bextewar bin. Êvara bi xêr careke din bi rengekî zindî bi navê xwe, bi navê ekîba Rado Dengê Kobanê, Bi taybet bernama Newa Kulîta, Merwan û Yezen û grûpa Vejîn, Can, Katrîn, Emel, Çolbeg. Ez im li gel we Hisên Xanî. Saet û nîvekê em ê li piştgirî we bin li gel mîvanekî hunermendekî navdar, hunermendekî yanî ji bajarê Kobanê, ji gundê Minazê. Bi xêr û xweşî tu hatî kekê Mihemed Can ser dil û çavan. Êvar baş. Êvar baş mamoste. Tu bi xêr hatî. Sax bî mamoste. Hemed li wir li xwe menêre, mil mibirê û şorê bike tu xwe tebîî bike. Nûrê me bebinê te dî çiqas profesyonel manî. Tamam adî rehetê xwe bistîne. Ez bêvî me kesê me dişopînê ku bê cem xwe de jî ku bê ku wek ew yanî mişarekê pê de bila deng bigînê hemû kesên ku hezkirî hunerê ne hezkirinê Kobanê ne kesê bîre Kobanê kirine bila stranên Kobanî bibîsin. Kesê me dişopînê careke din êvara bi xêr em ê niha vegerin komentan û navan bixwînin em bihêvîne ku hemû kes cem xwe de kanibê bela bike mişareke pê de bila dengê me bigînê yanî ew dibê ekter eded ji însanan kesên mutabiîn hemû kes ku kanibê me bişopînê kesê di ereba de me dişopînin êvara bi xêr kesê ku li ser sosyal medya sefha me yê Facebook a Kobanê FM û yê her wiha a min e şexsî jî Kesê me şopîne em hêvîne ku bername bi dilê we bê. Her kes cem xwe de ji mişarekê pê din. Ez cem grûp de dest pê dikim. Merwan, Yezen, Cano her kes cem xwe de mişarekê pê din bila bela bê. Carek din êvara bi xêr bê. Kekê Mihemed car din tu bi xêr hatî ser dil û çavan. Halê te kêfê te? Xwe ji hev berde. Xwe ji hev berde rehetî xwe bistîn. Tu hatî tu mîvanê min î îro. Mîvanê bernama Nava Kulîtayê, mîvanê Kobanê FM'ê, mîvanê grûpa Vejînê. Bi xêr hatina te dikin. Ser dil û çavan. Kesê me dişopîne em ê nav piştî stranê navê we hemiyan bixwînin û êvara we giya bi xêr bê carekî din. Ewwel şexs bi me re texeyel ke Emûrî dîsa bi me re ye. Êvar bi xêr keke Emûrî. Hefta berê te îzin xwestibû li te xiya bûbû. Yala min wan lê bipirsin kul ku bû. Kekê Mihemed rêzê de tu bajara min bû bê te ez bê welat im. Em vê stranê dest pê bikin? Temam e. Ew ji lada bû. Temam e. Ez berî gan carekê ewekî çêkim anî. Teqsîm. Ana xwez la la yalla. Ji destê te zil perîşan im. Birîn birîndar im sibe navê her şev reş Dilê min dabû êş dibêjim wekî dengbêj Kî min dibînê dibêjim bûyî dewrêş Ax ji destê te zil perîşan im. Birîn birîndar im sibe navê her şev reş Dilê min dabû êş wekî dengî dengbêj Kî min dibîne dibêjim bûyî dewrêş Ax ji destê te zil perîşan im. Xweziyat bû bata bi min re dilim şava Serim ser çûka te bûr spî kalek bama Tu bi baxa min ez ji te re welat bama Ax ji destê te ez dil perîşan im. Xweziyat bû bata bi min re dilim şava Serim ser çûka te bûr spî kalek bama Tu bi baxa min ez ji te re welat bama Ax ji destê te ez dil perîşan im. Ax ji destê te lê ji derdê te. Wela ew ji dibe ew ji dibe yanî. Derdê wê jî bi destê wê jî gî durxê hat. Ferq nake yanî. Gelek spas kekê Hemed pir xweş derbas dibe. Stran xweş bû destpêkê bîdayek xweş be her hebe kê xweş derbas be. Êvar baş bû kesê me dişopînin ez hîr çavê min zeyîf bûne ez ê li ser ew ê bixwînim. Kekê Emûrî êvar baş ji vir heyn dereta lê dimînî zor ava Şamê bi şev baş bêvî me hûn baş bin. Ferzad Zagros şev baş bûyî te. Ciwan Temo hunermend û hevalê me yî delal êvara te jî baş ji bo yî min û ji bo yî grûpê û ji bo Rado Dengê Kobanê birêziyê bi rê dikê gelek spas ji bo yî te. Ez li vir dinêrime bes tenê çar telîqa tenê derketine. Comerd Efrîn êvar baş Lîna Şehîn şagirta me û mamosta me ya delal êvar baş. Ez dîsa vegirê me telefona xwe kur û poşman ser dil û çavan. Mihemed Hemîd bê êvar baş mesel xêr û Yasmîn êvar baş Kobanî elf tehiyê grûp vejîn û selam xwestim mamoste Hisên Xanî bi dayfîl kerîm. Gelek spas kurê we pê bi xêr û xweşî. Carekê din Emûr Ebdî, Lîna Şehîn, Ferzad Zagros, Ciwan me xwand, Lîna Şehîn êvar baş, Comerd êvar baş, Ehmed Henan hunermendê me yî delal li bajarê Helebê Efrînî Berbenê Berbenê efwan gundî Berbenê îro li Helebê dijî ser dûr çavan kekê Ehmed min dixwest rokê tu bibê bernama yanî xencî şeva Newrozê tu yanî careke dijî bibê mîvanê bernama Newa Kulîta ku em vê çaxê tiştê dilê te de bêjin gelek spas ji bo te Rêzan Rojava êvar baş hunermendê pêşerojê û her wiha Şagirtê Peymangeha Vejîn Sedulî Çavan, Emûrî, dibê êvar baş ji Şamê de ji bûyî we û grûpa muzîkê Vejîn û xweşbûna wan û mamoste Hisên gelek spas û ji bûyî mîvyan gelek spas. Çol beg bi xêr û xweşî. Siwar Heddad, hunermendê me yî delal, bavê Kurdo, êvar baş ji bûyî te Siwarê delal. Bêvî me tu baş bî tu malbata xwe bi xêr û xweşî bin. Kekê Siwar Sedulî Çavan min gelekî biriya te kirê. Mîral Jiyan, şagirta me yê Reqê, Mîrala delal bi xêr û xweşî êvar baş. Asfa me kemanê pêşerojê. Nûr ê te ye Mîran gelek spas dibê Ener Tistezî gelek spas ji bo te. Sîwar dîsa careke din bavê Kurdo dibê Mamoste Hisên silav û rêz gelek spas ji bo te. Sefqan Daban Azifê me yê Ûdê û navdarê Kobanî gelek spas keke Sefqan xêr û xweşî. Ebdo Mihemed Tehiyatî ser dil û çavan Ebdo xêr û xweşî. Dicle Hesen ser dil û çavan Dicle xêr û xweşî êvar baş. Mîral careke din tu rûnî te rûnî dayî gelek spas rûniya te Mîral gelek spas. Bavê Bawer êvar baş bî vî me tu baş bî tenduristiya te ser dil û çavan Bavê Bawer bi xêr û xweşî ew jî va hunermendê gundî Minazê Bavê Bawer her hebê mîvanê te ye merî te ye yanî gelek spas ji bo te elerasî Bavê Bawer bi xêr û xweşî mielimê mezin tu kekê min Mîral jiyan ji bo te gurzek gul û dil ser dil û çavan mamostê delalî Mîral gelek spas ji bo te Siwar Hedad êvar baş mamoste û mîvanê te rêz û silav ji bo we keko gelek spas Siwar ser dil û çavan Bavê Kurdo. الأسبوع الماضي كنت بمحل ما فيها شبكة لهيك ما كنت فيني طابعكم للأسف. عموري دبيجي. كاكي عموري تدل داي سردولي تشافان ملك محمد شاگرد من رقي تو هربي ماموستا مني دلال قالك سباس ملك خير وخشي هناف تني هناف كاني هناف كاني ملك جبي تدل وگل سردولي تشافان ماموستا هنرمند می دلال اندام کوم بوتان و هر وها مونتاج و کلیپان باش چت که آزاد خیر و خوشی میگه که بریا تکرت خودم تا ببینم جامع دوری باش به آزاد دلال تو حلنجگی سردولي تشافان صالح قصاري سردولي تشافان واو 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 صوت جميل روعة قالك سباس كيكي عموري اوین برعواد سردول چاوان اوین دلال هنرمند می کوبان نافدار هر وها ماموستا قالك سباس ویتا شبات تجی باش خیر و خوشی عثمان بکی باب فرزاد ماموسته می دلال ایوار باش بویته غزالال ناو چولا لی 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 غزالی غزالال ناو چولا کشتم لی غزالی باب فرزاد بیم دل تبه دنگی تلجی ما خوشترت ماموسته می محمد حمی صوت جميل بس بده تدريب للاسف سردلو چوان ایوار باش نیرین سردلو چوانم سوار حداد ساعت خوش سردلو چوان بيتجي ملك گرزه گلو دل فريال احمد سردلو چوان فريال فل دلال بخير وخوشي ایوار باش عدنان محمد ایوار باش بيتا سلاف وريز بيتا عدنان محمد بوتان باران سردلو چوان سارة قواس شف باش ماموسته لكوي تو باش تبقى لكوي شف باش ماموسته لكوي و تبقى لكوية نظام چه فهم نکر بوتان باران ایوار باش مامسته گلک سپاش بیتا بوتان دلال ابراهیم خلیل بوزان روش باش زور آوا شام سردور چاوان تو همو کسی میل شام بینن که دلال خلیل محمود بوزان يعني بكري خليل ام بوزان ما بوزان يعني سردور چاوان خلیل اجي امل محمود بوزان امل محمود بوزان جل خلیل سردور چاوان خوش دلال يعني سردور چاوان خلیل بخیر و خوشی برات باش مرخاز بوزان سردلو چاوان مخیز بوزان سردلو چاوان خیر و خوشی ادم محمد بسوم دلال خیر و خوشی مخیز شب باش ما مستجبوی تجی مخیز خو حاضر که دمکی پیش بیت ببه میوان من مخیز بوزان سلاف ریج بوتا ادهم محمد بسوم دلال خیر و خوشی بوطان حاليا ما مستقلك سباس حلا عيونك حبيبي العربي زون تدي خليل ميم بوزان مساء الخير لكم جميعا اتمنى لكم دوام الصحه والعافيه بالتوفيق لجميع كادر كوبان اف ام قال لك سباس كي خليل خير وخوشي ميرال دلو جل محبوبه بوطان سر دلو چاوان تبخيراتي جيم بندافا تشريني. Xêr hatin ser dil û çavan her serkeftin bê ji wî we. Ferzad Ebdullah êvar baş silav û rêz ji bo mamoste Hisên û mamoste Mihemed Can û kul firqa musîqî. Ser dil û çavan kekê Ferzad xwîr xweşî. Emer Yûsif Tehiyyatî lek mamoste Hisên ve dayfek el-kerîm şû hessot el-helû bitcennên sot raî bitewfîq înşallah nehwe el-efdel. Gelek spas. Bîr mekin em gihîştine cem. Emer Yûsif. Emer Yûsif, Sema me em vê derê lîbûrîn dixwazin em ê çikî vegerin cem mamoste Mihemed. Li vê derê telîqat çare tenê derdikevin û divê vê meselê ji min re çareser bikin. Yanî weda min ev bir manê ku bes ez bibînim. Bi Emelê dim Emel divê teknîkê pir fehm bike baş zane. Xêr û xweşî keke Mihemed careke din. Tu mirtahî? Hîn lê mirtahî bi şeref. Ez belkî xwe jî te dim xew. Xwe pêş te bide qurban xwe pêş te ber ve mikrofon bide biretî rehet bî silamet bî. Yala me çekî ew bikin. Ew stranekî xweş dirêze de Mihemed. Mala te ava te stran ji konê la. Xeyna min tembûr min tembûr kiribû sol. No ez yanî tegra bikime laş tonê. Bike ez tês. Kê wextê bixwe kê tisa dizon bê kê zon çi bê. Hewa meşiya iş. Emeli zozan dımıra Kenya Tafi azmana şoqa xwedaye Xemeli zozan dımıra Kenya Tafi azmana şoqa xwedaye Gazi min hat Elmanyan Ez dikim herim yar min anaye Gulê gazî kir min hat Elmanyan Ez dikim herim. Çiyada dinya bû Zeynep û textê şaye. Kanî qulxulî orta çiyada dinya bû Zeynep û textê şaye. Tu tu herim tebieta seyran ez dikim herim yar min ra nayê. Dikim tu herim tebieta seyran ez dikim herim yar min ra nayê. Yara min bedew û wan gola kîjan roj daye emrê dunyayê. Yara min bedew gola wan gola kîjan roj daye emrê dunyayê. Gul gelek hene çavreşa dilan ez dikim herim yar min ra nayê. Gul gelek hene çavreşa dilan ez dikim herim yar min ra nayê. Gelek spas keke Muhammed. Straneke çekî bêjin. Serê min ji eyn pir dêşê. Ez rê bibim. Rê la kutke beşi tu zanî. Ez bêjim nebêjim wela ez sim dernekevim Muhammed. Zîro pirî nisavim. Serê min dêşê taban. Cano beşi. Bira maykekî cano ron cano beşi. Maykana Straneke bêjin. Maykê beşi beşi. Rê. Dunê xwe de diqewrim. Kuruş derbas bin dimirim. Gul bağê min çelmisîn. Lez nizam kuvederim. kirin Ez nizam ku vederim. Gul li baxim çelmisîn Masî nava fetisîn Bilbil nema dixwînin ji bo min Marmişt malam reqisîn Hez dike ji min Hez nake ji min Hez dike ji min Hez nake Pel bi gulê van emanû Hez nake Hez dike ji min Hez nake Hez dike ji min Hez nake Pel bi gulê van emanû Hez nake. Şevek reş nemîna şevan Dimeşim nizam kuvan Baran hûr hûr dibare Avjen yanda ket lêvan Hincarim serê xwe rakir Li jor xwe da min bang kir Tu bi halê min nizanê Rebbî min tim îstixar kir Hez dikê ji min hez nake Hez dikê ji min hez nake Pel bi gulê van eman hez nake Lê felekê çima çima ya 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 çima çima Lê felekê çima çima ya ya çima çima Gava berîkê min tije bûn Dost û hevalê min pir bûn Gava berîkê min tije bûn Merî û hevalê min pir bûn Lêr û berîka min vala bû Min kesek li dora xwe nedî Lêr û berîka min vala bû Min kesek li dora xwe nedî Lê felekê Çima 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 ya ya Dawiya me giyan ax û gor nesar e. Bila kes serê xwe mal û mewalê dinyê re neke, dinya kî fanî ye. Namîne ji kesara, la kekê Mihemed namîne ji kesara. Dawiyê bi parçak xas, bi berîkê vala tê barkê. Tişkî li ber te bibêjim, te sivik bikim. Gelek spas. Sax bî qurban. Tembûr min pir bû heme. Vegene cem mîvanê xwe carekê em gihîştine cem kekê Emer gelek spas bide kekê Emer Eliya Şahîn yazî kirine wela çavê min nabînin gizlik min gere Spanya. Can Ayş Can ê şev baş ele tehî lekum cemîen mî wilayet Reqqa bidne xinnît Adnan Dilbirîn. Li eyûnek wela Adnan Dilbirîn kîjan alê? Em ê bêjin temam e ez wan çi dixwazim. Rêzan Rojava mamoste kitîr fî seda. Anî ev lehem tê gotin. Botan Baran serkeftin bê bi karê we. Gelek spas bû te Botan Mihemed Ebdo Serdil û Çavan êvar baş. Melek Muhemed Girze Gul û Dil ka hînav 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 tune hîna hatiye. Melek Serdil û Çavan Siwar Melle Ebdoyê Delal Xêr Xweşî Melek tu here bî gelek spas. Eda Muhemed ibn Emî min ba'd iznek bidne xinnît Rûkenê bi hediyê li sedîqî Ezîze Rûken Dêmez. Yala înşallah înşallah ez naxwazim gî bêjim Edhem ji ber ku min hîn tomar nekirî. Muhemed Hemî mamoste Xilxanî bidne xinnît tereb sotek cemîl ser dil û çavan ibn Emî Mîral Ciyan Mîral Ciyan Ciyan wala ez çavê min nabîne dil û gul bûy te bidne xinniyê min nek min got min got melek ser dil û çavan. Rosim Dar. Silav mamoste, xinî germa havînê tehiyê min Almanya. Ser dil û çavan xêr û xweşî ez ji we re bêjim soz. Mixêz Bozan silavek ji bo te mamoste min yê delal. Gelek spas ji bo te. Birayê min î delal Mihemed bavê Şêro ser dil û çavan ji vir heyanî dere tevî dibinî Mexribê û hemû pismam û xerîb û xumalên me li wir. Tu malbata xwe bi xêr û xweşî bin. Çekdar Mihemed êvar baş Çeko ser dil û çavan bi xêr û xweşî. Ednan Mihemed silav û rêz ji bo we gelek spas. Melek careke din her hebî Melek Katrîn Henan xweş. Delîl Îbrahîm kurê me tê bi xêr û xweşî ser dil û çavan. Omer Muhammed ser dil û çavan şev baş. Mehbûba tu sax bî mamoste tu jî sax bî mamoste Delal gelek spas. Delîl şev baş bûy te jî Delîl kurê me tê bi xêr û xweşî. Diya Lawîn Mistefa Hemî ser dil û çavan Rewşene Delal bi xêr û xweşî. Mîral Jiyan ser dil û çavan Delîl Ehle car bidine xiniyê ele zoqek. Xweş bû te dibêje ha. Delîl kurê me tê min ji te re dibêje. Tu cîranê tê tu ber ciyê mehelê te ew jî paş malê xwe paş malê cem tê ye. Mîral careke din Ella Ella gelek spas. Esra Esra ser dil û çavan xêr û xweşî Rêzan Rojava. Cehiz halek şî yom û winzên e Kobanî can êş li hette tsîr dêf mamoste Hesên Xanî erê xweş ev di dawa dikin em bî min. Ser dil û çavan kekê ez xwedî dawete mêcir. Eyşe êvar baş bûy te heyn dere te li dinê Almanya Eyşa Mislim xêr û xweşî şagirta me delal. Botan Baran i'mlu bes ale bernamej TikTok kemen. Xweş. Yala dibê. Vê mesele jî helkin yezen dibê ser TikTok jî bela kin. Cumhur dixwaze ye. Sîwar Melle silav ji bo te mamoste û serkeftin ji bo hevalên xwe yê koma korala dixwazim. Gelek spas bûy te. Ser dil û çavan Sîwar. Sevîn Ednan Edan Hesen. Ser dil û çavan Ehlam Ebdî xêr û xweşî êvar baş bûy te Ehlam ser dil û çavan. Nezîr Îsa Hemiko. Ser dil û çavan Nezîrê delal xêr û xweşî êvar baş bûy te Rûken dêm ez gelek spas êv saet sebah kun. Rûkenê gotê saet sebah kun. Mamostê delal Gerzan Gerzan merê. Ser dil û çavan Gerzan Kobanî hunermend û mamostê me yî delal. Rûken carek de êvar baş deng û hestên we sax bin gelek spas Ehlam Emûrî. Mumkin oxnî minek mamoste yara zor ciwan. Înşeallah Amûrî were bîrê min ez ê bêjim. Gulê Megrî were Rûkena Dîmet ser dil û çavan, Muhemed Kadir ser dil û çavan, Kemal Kamil Kobanî hunermendê me yî delal mamoste bavê şiyar bi xêr û xweşî, Şukrî Esmed Lehmed ehle sewt û ehle şebab gelek spas. Rûken Dêmez Haho mamoste ser dil û çavan, Ehlam Gurze Gul ji bû te, Ebdullah Mihemed Îbrahîm Ebdullah ser dil û çavan, Ehlam carek de êvar baş, Sara Bozan dil û gul. Hemûdê mey Mihemed êvar baş min Hewlêrê re qel'et Kobanî erê Şêx Kêtkanî ser dil û çavan xêr û xweşî kekê Şêx Kêtkanî Mamoste Hisên bidine min xinît ez bi ez bi tenê ji te hez dikim Çekdar Mihemed ser dil û çavan tenê ji te hez dikim ey ji te hez dikim gelek spas bî te Rûken Gola min Megrî ser dil û çavan Eliya ser dil û çavan Dîlber Şêxî şagirta me delal Dîlbera delal xêr û xweşî êvara te baş te malbata te ser dil û çavan. Şukrana tax bi xaltî vaj bûyî Edhem gotê di rûkenê ser dil û çavan Omer Muhemed Minawwer li bes Abu Dilşêr li Xalî gelek spas bûyî te Penaber Rojava silav û rêz mamostê delal gelek spas Penaber Hemûdê mamoste Hisên me tiqbel xêr tihdînî oxnî bisim Şêx Kêtkanî bi qebl me ber şivanî qul ismî Yalla stranek diyarî Şêx Kêtkanî. Wan çavê te a na va ne diyarî Şêx Kêtkanî va diyarî fermê ne. Bes va çavên te mîdya ne va çavê te şîrîn. Ser dil û çavan ferman êvar baş bûy te mîdya ku dengê me digire dixwazî siba jê re vêxe va fermê gotikê xwe sîvê sirên diyarî Şta ku tune ku te çû vê ku siba lê gudarî kema çi mişkele va çavên te mîdya ne dîl ne şîrîn. Hemen dem vê sirnê me gom kê lef meftuh bêjin. Em bîr mekin gihîştine cem penaber. Na cem Şêx Kêtkanî. Ev stran bi rastî diyarî Şêx Kêtkanî û ser dil û çavan. Yala yala. Ferman hat. Wa çavên te şêrîn û kekê Mihemed. Çavê te şîrîn çi bi serê min kir Ketim eşqa te lê min xwe ji bîr kir Wa çavê te şîrîn çi bi serê min kir Ketim eşqa te lê min xwe ji bîr kir Dûrbûna te yarê çavê xew nekir Ez rûniştim yarê min gazî te kir Ji bûna te yarê çavê xew nekir Ez rûniştim yarê min gazî te kir Wa çavê te şîrîn çi bi serê min kir Ketim eşqa te lê min xwe ji bîr kir Wa çavê te şîrîn çi bi serê min kir Ketim eşqa te lê min xwe ji bîr kir Ji bûna te yarê çavê xew nekir Ez rûniştim yarê me gazî te kir Ji bûna te yarê çavê xew nekir Ez rûniştim yarê me gazî te kir Bi hesretê te me ez nikanim dengim Dengê te bibîsim dil bihesînim Bi hesretê te me ez nikanim dengim Dengê te bibîsim dil bihesînim Dûrbûna te yarê min pir zor e Zikê bimirim herim yarê nexemey Dûrbûna te yarê min pir zor e Zikê bimirim herim yarê nexemey Wa çavê te şîrîn çi bi serê min kir Ketim eşqa te lê min xwe ji bîr kir Wa çavê te şîrîn çi bi serê min kir Ketim eşqa te lê min xwe ji bîr kir Ji bûna te yarê çava xew nekir. Salê salê salê. Soysizê salê bê emelê salê bê wefayê salê. De were salê. Soysizê salê bê emelê salê bê wefayê salê. Sala çûnî ji sala îsal xweştir bû. Salên par ji sala îsal xweştir bû salê. Ji derdaya ji kulan celema dil birîndar salê. Derdê dilê min giran e wey dunyayê wey dunyayê. Tu çiqa fereyî li te digerim. Salê derdê dilê min di te hilayê. Ax û felek, ax û felek, kanî soz û qerarê te min ra danî felek. Zalim felek, bêbext salê. Xweş bû Hemed. Bû ji ber te bû Hemed. Bû gî her careke stran ji ber te bidêjim. Ke careke fûrî min belaş çêkî. Hemed mehelek xwe berberê hêl ser şara me Şehîd Seydo ne dibistanê Şehîd Seydo li derê merhebê. Tamam divê. Bername ji dere zindî dana bes mubaşir dana. Gelek spas bû ve êvara we giya bi xêr bê. Şeba me xweş bîr kir ku em ji wan ku em li me edin peymangehê ne. Em gihîştibûne Kudost, nav gî çûne bi şeref, gî qeherîne, gihîştibûne penaber bûne. Na wela em gihîştine Gula min megrî spas qurbanê elmuşer gelek spas gula min megrî spas spas bûy te. Em gihîştine Edhem tu xêr hatî gelek spas. Ebdo Diyar Ebdo Melek Lihsas mamoste dest xweş bin gelek spas. Çekdar bin axunît ez bi tenê min ha bêjin wê jî bêjin tikrem. Gula min megrî gelek spas bûy te. Rûken Dêmez ser dil û çavan. Xêr Xwedê li te bê Rebbî gelek spas bûy we ev de ew dikine spas dikine. Perwer Kobanî ser dil çavan êvar baş hunermend Sêrwan hunermendê delal Sêrwanê delal Sêrwanê biçûk tu li ku yê va tu windayî gelek spas bûy te keke Sêrwan xêr û xweşî Demhat Îbrahîm şev baş delal no gelek spas Ferzad Abdullah mamoste Hisên ve ediznek binde xinît ew çavên şîrînê min got me Ferzad min ew ê got mamoste niha got Ednan bavê Rîvan êvar baş keke Ednan ser dil û çavan bavê Rîvan xêr û xweşî gelek spas bûy te em gelkî biriya te kirî. Gelek spas ji te kekê min î delal Ednan, hevalê min î kevin Şêx Meqsûd bajarê Helebê. Şev baş carê din Sêrwan bi xêr û xweşî. Mîtan Kevnar şev baş bûyî te Yasir Daş hunermendê delal ê berê vê heftakê mîvanê nava kulîta bû. Êvar baş mamoste Yasir xêr û xweşî. Ednan Bavê Rîvan dibê dengê min çû, dengê min çû. Ednan Ednan Bavê Rîvan bi xêr û xweşî Deşta Heranê, Deşta Heramê zî kirê ser dûr çavan Mehmûd Çolbegî li me der. Şexsiyen. Ser dûr çavan Gurzegul ji bû te bavê min Hemûdê ser dûr çavan. Hemûdê tu wey her hebî gelek spas me kêtkanî ser dûr çavan Rûken tê mez êvar baş dîsa Mehmûd Gurzegul bavê Mihemed Çolbegiyê ser dûr çavan êvara te baş. Wellahî îro ji me re komenta dişînê, dilaw dişînê ser dil û çavan, bi xêr û xweşî. Hemûdê me yî Muhammed Ihsas re gelek spas. Ednan kîfek kek Hisên ene Hemûdê Hebeş Sedîqê Elqedîm Refîq Ednan Şêx. Ser dil û çavan, ser dil û çavan, bi xêr û xweşî. Hemûdê Hebeş bi xêr û xweşî êvar baş. Erê erê Ednanê Şêx tê bîrê min ji te ji min e ku Ednan Aburîvan te min dît Aburîvan em zanim ser Ednanê Şêx e êvar baş bûyî te. Gula min megrî carek din êvar baş. Jiyan Doz êvar baş Sed Omer Muhammed xêr û xwezî delalê ezîz ezîz ser dil û çavan Ev di baş baş e Gulam Megrî Baran Misko êvar baş bûyte Baran xêr û xweşî Rûken carik din Dîlber Şêxê Mesel xêr êvar baş Dîlber Rêber Kobanî Herevî mamoste gelek spas jiyan ehle mamoste ehle tehiyê min Hesekî le mamoste Hisên û Dêfil Kerîm we Grûp Îzahet FM her hebin gelek spas bûyte Jiyan Doz bi xêr û xweşî. Gere jiyan doz gere sîlva be ku ez neyalîşim ser dil û çavan. Dîlber xêra tîcarê din Elî çol be hîro Elî ji me dinêrê. Yanî mişkila ke hîro meselê Elî ku lê dinêrê zehmetî ye. Xêr û xweşî Dîlber careke din êvar baş Ezîz Ezîz ser dil û çavan Gulam Megrî Rûken Gulam Megrî xweş e. Şîrîn Osman Ismaîl Şivîkara me delal êvar baş Pêvî me tu baş bî ser dil û çavan. Dilbirîn Mislim mamostê delal bi xêr û xweşî derhenerê me yî ezîz û buha gelek spas ser dil û çavan êvara te baş. Şirîn êvara te jî baş ser dil û çavan mamosta me delal Delîl Îbrahîm Herevê mamosta Hesên gelek spas kurê me tê bi xêr û xweşî Muhammed Hemî taw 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 ibn Neem ser dil û çavan gelek spas pisma me delal Omîd Omer bi xêr û xweşî Dîlber Oxnît Hesên xweş Elîn Şey Elîn jî li me nêrê îro wê mesele îro mezin e Şîrîn Osman Îsmaîl Herevî deng sax bî gelek spas Şirîna delal bi xêr û xweşî Elîn Rûken gula min megrî le tekul hete Çi mamoste Hisên le tekul heqî yom ehdînî bi sotek ha Hemûdê me yekê dikanî ser dil û çavan Delîl dibê bi şev baş mamoste Mihemed can ji bo te dibêje ser dil û çavan Rûken dêmez aman xweş e Xemgîn Îbrahîm ser dil û çavan Allah mamoste Hisênê sed mesak û mesa dêfek grûp Kobanê fêm erd mezî dem binên lekum el hub wel îhtîram gelek spas ji bo te derhenerê me yî delal Dilbirîn Mislim xêr û xweşî hevalê min î delal xêr û xweşî Gula min megrî êvar baş Şîrîn Osman hetêt îdek ele cirh wela mamoste Hisên gelek spas mamoste Şîrîn ser dil û çavan erê ma em gî birîndar in qurban Delîl Îbrahîm tu hebî mamoste nemrî gelek spas kurê me tê Rêzan bavê Xelîl êvar baş bûyî te ser dil û çavan kekê min î delal li Efrînê dimînê xêr û xweşî. Ax felek xweyîne Gulam Megrî dibî rast e tu her hevî gelek spas Rûken Rêber Mamoste Hisên Erifna elel fennan cemîl sot raî Mihemed can e me bîdeyê got qurban ser dil û çavan Gulam Megrî her hevî şev baş Rêzan Allah yislem ez sot mamoste Doktor mamoste û dengbêj la xeyas ke nebêm çi Bextiyar bi me re Doktor Bextiyar êvar baş bî vî me tu baş bî ser dil û çavan. Erê erê îro doktor jî ji me re doktor ene jî hon ma êvar baş la qeytikê mîvan bê qeytikê Zeyn û Zeyneb û min bisirê ke doktorokê mîvan kine bira xebera we hebe doktor min vê re gotî gotî temam henî kê were wek hunermend ne wek doktor sema'ê bi xwe re naynê were tenê sîromê û a divê grûp nexweş bikeve hekîm tu hatî tê bi xwe re hûnî xwişka min e delal Dicle êvar baş doktor careke din tu bi xêr hatî ser dil û çavan şerefekî mezin e tu bi me re bî gelek spas. Mihemed Hemî Mamoste Hisên bi Nexinît ez çûm Feratê. Awazê çi? Kobanê awaza çemê Ferat ser dil û çavan. Abû Diyar Abû Mamoste bi Nexinît wa ne kerû kenê ser dil û çavan. Walla hûn kem me digirin. Dilbirîn Mislim Mamoste Têlî Têlî Têlî. Temam e temam e. Dîlber Gurze Gul û Dil ser dil û çavan Dîlber bi xêr û xweşî rewan. Kobanê şev baş Mamoste silav ji bo grûpa Vejîn. Gelek spas ji bo te em gihîştine cem axir nav rewan. Ya em warine cem Hemed. Hemed kekî tu çend sal e stran dibêjî? Mamoste demeke hindik e min dest pê kirî. Yanî salek, du sal berî wê, berdî wê? Hema sê çar meh bûne min dest pê kirî. Ha, niketî meydanê. Erê rast. Ê yanî karê te hê tenê meselen şixul hê tenê tu pê vê meselê faydê dibînî nabînî? Ê wela mamoste salona me heye ez helaq im. Xwedê bi te re bê rind e. Elaq Ricalî, Enîsayî. Ew kofêr e ne êdin. Erê. Ser dûrî çavan. Sağ ol, elhamdulillah. Daweta dorê kê dawet hene yanî meselen kes bi te re dibe alîkar te dibe nabe. Walla mamoste haliyen kes tune na. Mirovên te, gundê te, meselen nasbûn, zarê me tê, pismam, yanî malbetê de merî dest pê bike, yanî pismamê meran, gundiyê meran, merî ji wir de dest pê dike, dû re merî derdikeve xelk mera dibîne yavaş yavaş. Walla mamoste tema fetreke hindike min dest pê kirê anca milet. Henî çavnas dibî, henî filan dibî. Zanî na Hemed çi ye mesele na yanî hunermend çawa dibe hunermend na Stranên daweta bi şekla am kîtê stran mesela ne gî stranên hunermend bi xwe ne. Stranên giya jî dibêjin. Mesela stranên bere reqs dibe, dîlan dibe. Her îcar tê xwestin jî hunermend bi xwe jî ji xwe re li ser xwe bişixule. Wek skêvên ne bila klîpê, klîp belkî mesrefê xwe pir e, belkî destê we nagînê, belkî stranên nû tune ne. Lê merî tiştên xwe qut ke belav ke. Social media na zemanekî va meselê Facebook, ma Facebook tune bûn wexta de zemanê me re. Me diçû sûret çêdikirin, me sûretê xwe bi dîwara dixistin, wek însanekî xwe bireşînê me di şe'b. Me sûret didane dest dostan ji me re bi dîwara dixistin li bajaran, meselen li Şêmexsûde, li Kobanê, li Eşrefiyê. Xelkê em didîn ji te şirîtek bekere derxistî, diçûn stûdyo dikirin ya diecibandin ya neecibandin. Henî ku em derketine şahiyan û henî xelkê em nas kirin me pir êmek dî. Niha pir qolay e, bes tenê tişkî ked ji we gerek e. Tişkî gerek e meselen li ser xwe kar bikî, pirs kî, pêkevî. Ez çawa bêjim meselen stranên te nû hebin. Yanî ez vê wek tembel te dikim û ez li miqabilî te jî ji hunermendên navdar re jî dibêjim divê kesên wekî Mihemed bi xwe re derxin. Divê kes ne dest te jî bigirin. Însanên berê ji te kevintir xwedî li te derkevin. Yanî dengekî xweş heye divê me li ser kar bike. Belkî ne li wî astî bilind e. Yanî ne em bi me gotî dengekî xweş e mane tu tu bûyî hunermendekî navdar na xwedî bi te re bê. Her însanek gor xwe yanî. Lê ema roj bi roj. Hisên Xanî cida nebû Hisên Xanî û ne Se'dûn cida bû Se'dûn û ne Mûrad cida bû Mûrad û ne Yasir cida bû Yasir û hekeze ne. Bi roj bi roj bi roj bi ser xwe dişixulin, kar dikin, pêş dikevin, feyde dibînin, mesreh me re hû dike. Sehne berê te ser strana dibêjî, ew me re jê hû dibe tiştan. Yanî ez bêvî me ku hunermendên me navdar jî li te xwedî derkevin, kesên ku li bajêr kanin însanên wek te bi xwe re derxin, bila bê bê ew miqabil be, bila bê pere be, rojekê di diya siya henî ku tu navdar dibî. Ti jî ser xwe kar bike, stranên xwe çêke, tomar ke, bela ke, qut ke ser social media. Kesê me dişopînin em di rêzê de ne hîn na stranên wa çavê te jî çû na zalim keça zaliman. Kî bû va? Kî bû zalim keça zaliman? Îmad Selîm. Strana Îmad Selîm e. Kî ye zalim kî ye eceb? Tu nas nakî ne? Bes te stran. Zalim keça zalima û lehnî wê şitonî weha bû. Derekî heme derê. Yalla can yalla. Zalim keça zalima dest kirim derdê dila Hiş û aqlê min birî dûr kirî ji bav û bira Zalim keça zalima dest kirim derdê dila Hiş û aqlê min birî dûr kirî ji bav û bira Hiş û aqlê min birî dûr kirî ji bav û bira. Dost û heval me dibînin heft xwedê serê kirî Heyfa we ciwaniya te porê re spî kirî Dost û heval me dibînin heft xwedê serê kirî Heyfa we ciwaniya te porê re spî kirî Heyfa we ciwaniya te porê re spî kirî Zalim keça zalima. Ez kirim derdê dila Hiş û aqlê min birî Dûr kirî ji bav û bira Hiş û aqlê min birî Dûr kirî ji bav û bira. Heta sibê ranazim çavê min dikin girî Dema heş kesî dikim min ji eşqê to vekirî Heta sibê ranazim çavê min dikin girî Dema heş kesî dikim min ji eşqê to vekirî Dema heş kesî dikim min ji eşqê to vekirî Zalim keça zalima ez kirim derdê dila Hiş û aqlê min birî dûr kirî ji bav û bira Hiş û aqlê min birî dûr kirî ji bav û bira. Wî te hebê gelek spas wî te. Yeke te û yeke min xeyr. Wî pir dixwazin ji me dibê. Em binêrin yên te dî çi xwestibûn. Deşta Heranê germ. Deşta Heranê jî germ. Deşta Heranê germe deşta Heranê germe agir dibare li ser me agir dibare li ser me Çend şev li benda te me çend rojên hêviya te me çi dibe tu werî cem min çi dibe tu werî cem min. Deşta Heranê germe deşta Heranê germe agir dibarê ser min agir dibarê ser min. Çend şev li benda te me çend roj li hêviya te me çi dibe tu werî cem min tişt nabe tu werî cem min way. Ew bavê te bimirin kuro sîwî bimînî kuro tu sixar bibî kuro teniya min bî kuro. Dew bavê te bimirin kuro sîwî bimînî kuro tu sixar bibî kuro teniya min bî kuro. Efrînê baxçê gula Kobanî baxçê gula daxwaziya min ye tê daw daxwaziya min e tê daw. Kobanî baxçê gula Efrîn baxçê gula ye daxwaziya min tê daye daxwaziya min tê daye. Ez dixwar bêbî kuro Teniya min bî kuro. Xweş Muhammed. Gelek spas. Zor bî. Muhammed tu jî mera muqabele çêke tu jî bê te çend sal bêjê. Heleqê te Heleqê te xelas. Heleqê te ez ki emelek muziyan. Carê tê. Emele muziyan kim min te re muqabele çêke. Hem giştibûne ku cemaet dircem rewan ne. Hemûdê me yê Muhammed mamoste Hdînî bi sota qirnî. Erê mala kêtkanî stranê me gîj bûy te ne qurban. Çekdar dil û gul ji bûy te bavê Rîvan spas kek Hisên em niha stranê te jî bêjin. Henîf Muhammed spas ji bûy te Munawir mamoste gelek spas Henîfê delal xêr û xweşî. Henîf êvar baş ji bûy te careke din Mistefa Bekar gelek spas Bekar erê ser dibî çavan. Kul şî bido te'b şixul ehem şî de'm bên leherî. Erê Hemûdê va dibêje ji bûy te min negot min got dibê merî meran me re radikin. Mistefa Bekar êvara te jî baş ser dil û çavan bi xêr û xweşî Rûken gel kelamek cemîl mamoste kul îhtiram û teqdîr lek ser dil û çavan Rûken Henîfî Mihemed dilê hêşin şandine him dilê hêşin him min zam ştonî ser dil û penaber roj ava ax Eyşa îbê oh derererem Bavê aya ser dil û çavan pismamê min î delal kekê Mihemed xêr û xweşî kurê apê. Henîfî ji bûy te gul bavê aya mesel xêr ibn em zêfek elf tehiyye teybe gelek spas ji bûy te kurê apê bi xêr û xweşî Henîfî careke din Suleyman Heyder mesel xêr êvar baş Elbis Teymûr mamoste Hesên gelek spas ser dil Elbis Teymûr ser dil û çavan êvar baş ser dil û çavan Elbis Teymûr ez nizanim eceb nefsî hîro camêr em xilat kirin eceb hew bû ne hew bû nizanim Gula me Megrî her hevîr saet xweş gelek spas Qadir Ladîn Êvar baş Grûp Vejîn Grûp FM bidûn îstîsna we timene min el-fenan Yasir û Necem enî Se'd û Mihemed Can Gelek spas kekê Qadir gelek spas ji bo te erê ew di wê hêviyê de ne Yasir jî kanê û Necim jî kanê silav ji bo hemû hevalên me lê ew her di bi taybet ê gundin kanin Mihemed bi xwe re rakin ser dil û çavan em hêvî ne ku Yasir jî Soz bi me dê destekê bide Mihemed û Necim jî. Xeyo camêr bi xwe re bibin heflakê di diya siya bê pere. Ez ez ji we re ew dikim yanî. Henî camêr navdar dibê xelk wî nas dike. Çekdar ji bo te jî her bijî gelek spas. Ehmed Muhemed her bijî ser dil û çavan Rûken careke din ha ho gelek spas. Mamoste Hisên wela reh nizanim bi sotek oxniyet çûm ba sûtê henara. Ewa Hemûdê wela bi pênce heleq ez dikim evê. Bira înê tê be ji te re bêjim û diyar bikin navî te jî bêjim we'd. Şemdîn Kobanî edê ez î elhanê ez te Ez elhanê ez te. Şemdîn ser dil û çavan bi xêr û xweşî ser dil û çavan. Ez nizanim qesî te çi ye nê. Xweş in lê ne xweş in kekê Şemdîn min fehm nekirî. Ser dil û çavan Rêber Kobanî Hemed Mistefa Keraw ser dil û çavan Elbis Têmûr Kanî Kanî zanim ser dil û çavan. Şukren ilek ey estaz Mistefa Xalid min Diyab fehm nekirî Mistefa Xalid kî eceb. Ser dil û çavan bi xêr û xweşî kelamek cemîl mamoste Hesên gelek spas. Min ilek qurban ser dil û çavan Rêber Kobanî Mihemed Keraho Şemsidîn gelek spas Şemdîn Kobanî ser dil û çavan Ji bernamê cî me cima wele sebet ene la be'rif fî wela ser dil û çavan kek Şemdîn bernamê me rê pêncşemê qurban êvarê înê ye Mamoste Hisên Bava ya dibê lek elf tehîye û teqdîr gelek spas kurê pê Ene eşkur kul fenanîn Kobanî şukr lekum Mistefa Sanî nizam çi dibê Rêza Eyûb ser dil û çavan Rûken Sahibet li gîtar sota helû keennîhe erê erê dengî Katrînê qumbilê. Xêrxweşî Nisrîn Osî, Narîn Osî ser dil û çavan hîro Nisrîn ne me re ye. Wajê? Nisrîn kî? Nisrîn a me tune hîro. Xaltîka delal ser dil û çavan mergezer mercan taw taw mamoste Hesên Xanî ser dil û çavan xaltîka min bi xêr û xweşî. Ey yarê Rewan Kobanî kul xemîs fî heleqa exî. Ê temam bi debit Rewan rast e. Hevalno delalno Mihemed Elî silav û rêz ji we hemiya re gelek spas. Xelîl me nehrim min ez sot el helû mamoste Hesên. Gelek spas kekî Xelîl xêr û xweşî ser dil û çavan. Gula min her hebî saet xweş gula meglî dibê kanî maws wella minawir dilê min nizam çi kan mofs yazî kirine sebah el xêr sebah el xêr sebah el xêr mubdî mamoste gelek spas bî te rûken. Mistefa Helin şagirtê me yê delal ehle şebab minawirîn ehlên xelef bavê ciwan zavê me yê delal ser dil û çavan êvara te jî baş û malbetê. Rojên Silêman êvar baş Kurdî ya xil mesel xêr Delîl Tewfîq lê carî Ezîz Hunermend Mihemed Can gelek spas kurê me tê Ehmed Mihemed Heb Mihemed Hebe Hemûdê Hebeş re diçinê Kurdî baxil mamoste Şiyom Tile Rêzan Sot û Hilû wê Talib Endek Saet xweş erê Rêzan em wî tecîl dikine henî wexteke din Rêzan çavê me dilê me gelekî jî hez dikin. Kawa Helaq re ta kirê Ehmed Sedir û Çavan her hebin. Hunermendê delal Hemko Can êvar baş. Ser dil û çavan, ser dil û çavan kekê Hemko bi xêr û xweşî em bêvîne ku tu rojekê werî Kobanê em te jî bikine mîvan. Ser dil û çavan kekê Hemko. Riyal denî çi kir Hemko Riyal Riyal ser dil û çavan bavê aye yarêt şî exanî min exanî qedîme taban î defî mecal bavê aye. Sonda min gulê îro bi navê te Vaz dibim şevger digerim dû te Dibînim derman bû cana giran Vegerînim ken li ser lêvên te. Ev ji wî te bû bavê aya, ji wê bîtir jî nêbirê min. Oxnî di dergûşa dilê min de delîl dixwazê. Wala delîl kekê min pir zehmet e. Xweş tê gotin. Hemûdê mamoste Îslam wî dek er we'dek we'd we'd înê tê ji te re bêjim xwe sî diyarî te kim kêtkanî dilê min şêx. Înê tê ji te re bêjim ji bi Hemûdê re û çûm ba sûtê henara. Temam e. Mamoste ya li bi'ezfu gîtar bîfemu ba'd a leno ene bi'ezfu gîtar. Ê Hemûdê wala me hîn tiştekî te nedî ne xêra te ne şerê te. Ser dil û çavan. Yadê yad yadê min. Dil girtî. Dil girtiyê ne dil girtiye. Wê lehnî vê ji to bû Hemed. Yadê min dil girtiye. Anî. Ne ji min anî bû ne. Ne kêtirê Hemed ma te dî ma te dî. Hewa hewa hewa. Dê. Yadê min dil girtiye, mij gewrê hez kiriye. Yadê min dil girtiye, mij gewrê hez kiriye. Evînê gelek zor e, nîvê umrê min çûye. Evînê gelek zor e, nîvê rihê min çûye. Çavreşê bê kemberê, dê qaziya min dê werê. Çavreşê nav kemberê, dê qaziya min dê werê. Li nav darê Kobanê, ber çavê me rê werê. Li nav darê Kobanê, ber çavê me rê werê. Yadê min dil girtiye, mij gewrê hez kiriye. Yadê min dil girtiye, mij gewrê hez kiriye. Evînê gelek zor e, nîvê umrê min çûye. Evînê gelek zor e, nîvê rihê min çûye. Nîvê umrê min çûye. Gelek spas mamoste. Te jî spas. Xweş got Hemed. Straneke te ma kekê min. Ez ecele stranek çi ji me tenê bes ez tenê ji me hate xwestin. Ez meqtayekê diyar bikim. Herdon rêj te hat xwestin. Ema ez Têlî jî hate xwestin. Têlî jî na min niko bêjim. Ben îro têlî em tecrî nê têkinî ku ji me xwestî. Kî bû ji me xwest? Dilbirîn mamoste Dilbirîn. Dilbirîn mamoste em li te mûn dibin qurban. Wexta tenge bira ê te înê tê bê xew. Ê te û ê kêtkanî bira înê tê bê. Bîr mekin yanî em mîvan tînin wellahî em alîkar in yanî ger ez bi xwe mîvan gî bêjê bes em dibin alîkar manî him ji ew jî moral bigirê û ji heyecanê derkevê. La do bêje. La. Ke çi bêje? Bes ez tenê. Bes ez tenê, bes ez tenê yara min. Ji te hez dikim li vê dunê dilê min. Bes ez tenê, bes ez tenê yara min. Ji te hez dikim te bi tenê dilê min. Pirse birîm li hêviya dema jîranê yarî dînê ti caran te nexema min ne. Sebirîm benda temam cîranê Yarî dînê ti caran te ne xema min ne xema min. Te ez hiştim, te ez hiştim yara min Li benda xwe te ez biriştim dilê min Te ez hiştim, te ez hiştim yara min Li benda xwe te ez biriştim dilê min Eger bimrim tu sebeba serî min Yarî dînê ti caran ne xema min ne xema min Eger bimrim tu sebeba serî min Yarî dînê ti caran ne xema min û min ne xema te. Stranê min in a yanî ne heynayê xwe dibêjim yanî. Hîn em derveke dê emelê me negotin em hînê kudirê negotin. Ê emelê em nabêjin. Xwedî strana Kobanê awaza Çemê Ferat em ji te jî lêborîn dixwazin tu mîvanê me yî yanî bernamecê tu ê tu xwedê bernamecê ê te jî bila înê tê bêxe em ê wê ji te re înê tê bisirên. Ser dil û çavan niha jî ez yanî îdina berve dawiyê darime yezin çavan min gewr dike mervan hawlîgira çavan gewr dike. Ez ê meqte'ekê ji deşta hewê bêjim ez jî Zeyn û Zeyneba min mane ew jî derbas be înê tê em nebêjin. Em me cara berê jî got. Germa vînetînda Zeyn û Zeyneba min Germa vînetînda Rindê ber malêya min Gul û gupika bînda Zeyn û Zeyneba min Gul û gupika bînda Rindê ber malêya min Bi ser xelkê şîrînda Zeyn û Zeyneba min Bi ser xelkê zalimda Rindê ber malêya min. Zeyno tê ye ji jorda Zeyno Zeyneba min Rindê tê ye ji jorda Dînê ber maliya min Hezar pîlik di porda Zeyno Zeyneba min Hezar pîlik di porda Rindê ber maliya min Sebra me madindir da Zeyno Zeyneba min Sebra me madindir da Rindê ber maliya min Ez bûm kewêt kundir da Zeyno Zeyneba min Bûm wek kewêt kundir da Dînê ber maliya min Rindê ber maliya min Canê ber maliya min Zalim ber maliya min. Kekê Mihemed spasiya te dikim. Gelek spas te. Sabi keke me îro tu bê mizî Ahmed wî gelek spas te ser divî çavan saet te xweş. Ele kulên helaq kawa cîranê me yî delal cîranê te yî delal silava ji te re dişîne ser dirû çavan keke kawa bi xêr û xweşî. Ez binê talê kê ji me re şandî nehnê edna muxennî ente estaz şukran walla bihibbek ena elhanî û sotî înşallah muqabelê. Ser dil û çava kekê Şemdî me deh cara ji te re got were tu nehatî mixabin tişek nabe tişek nabe Hemed kekê me baş ere ser dil û çavan xêr û xweşî Rejatnî eşîn serê lawira bin emî erê walla erê walla bin emî ser dil û ji nan rokê xwestî ji te re kamil bêjim Rewan tehiyê li dayê Fekil Kerîm mamoste Nasib Hewlet Şabî gelek spas ji bo te Rewan em dixwazin camêr derkeve ji xwe re bişxulê Xalid Mihemed ser dil û çavan Xalid gula min Bilind Ebdulqadir hunermendê delal deng xweşê Kobanê ser dil û çavan li Hewlêrê dimînê. Ew li Silêmaniyê bi dev te nizanim. Gula Megrî ji Serxwebûn Ehmed Mamostê Delal Sozîn Hemdî ser dil û çavan. Rûken Raîa Îslama Sot Mamoste gelek spas. Her hebî gula min gula min gula min. Em gihîştine dawiyê. Ê ku ji vir û wir jî bişîne lêbûrinê ji we dixwazin em kê xatir bixwazin. Kekê Mihemed spasiya te dikim. Xweş derbas bû. Şebab jî hûn e stranê Mihemed ji re qut kin. Em ê ji re bela kin qanî kan ji wî re bişînin bila ew ji xwe re bela ke. Ti emrî te heye ti xizmetê te straneke te dawî maye em kê niha xatir bixwazin û ti kê wê stranê bi dawî bikê. Dibe? Ew ku biqede şino vê şabê bi şirde tekin stran qediyayî. Tamam e. Stran tu tiştekî dixwazî bêjî? Dixwazî tu gotinekê bêjî spasî ji milet re, kesê te dişopînê, kesê ji bo te silav şandin. Ez ji ber te ve bêjim. Ser dilê çavan xeya Mihemed divê divê kesê ku ez li şopandim hengî wextê spasiya we dike ez bi navê xwe û Mihemed dikim gelek spas ji bo we. Kesên ku em dişopandin hengî wextê newa kurî te spasiya we bi navê xwe bi navê grûpê û ekîba min e li pişt kontrol Yezen û Merwan gelek spas ji bo we. Strana dawiyê nema nema ne? Nema nema tiştik me navberî me de nema. Ê rast e ma çima yê gî xelis bû. Li bendê me bin pêşema tê Dilovan Kurdî hunermendekî dengxweş e. Şalê şalê yanî şale ha. Şale pêncşem werê tiştek nebê. Cara berê Dilovan bû brûskê li me xist û nizam li îzahê xist û ça bû. Dilovan dengê min tê te em lê birîn ji te dixwazin pêncşemê de çarşemê de were cem bibe. Tirsime tiştek bê Xwedê neke. Înê tê pêncşemê efan saet heştê êvarê li benda me bin Dilovan deng xweş e. Ji xwe heneka dikim mesxeriya dikim. Li benda Dilovan bin stranên xwe pir xweş in dengekî xwe xweş e û li benda grûpa Vejîn û ekîba Newa Kulîta. Bi xatirê we henî pêncşema tê. Win û Mihemed Can û strana dawiyê nema nema tiştek navberî min û te de Mihemed nema ji vê deqê de. Ez te jî qediyam. Kerek. Nema û nema û nema Tiştê me bi hev re nema Dest kuşim derd û xema Nema wekî xwe ma Dest kuşim derd û xema Nema wekî xwe ma Sozê ku te ji min re da Ti carî ti rast nabî Nema û nema û nema Tiştê me bi hev re nema Dest kuştim derd û xema Hema tu wekî xwe ma Wez kuştim derd û xema Hema tu wekî xwe ma Sozê ku te di min re da Ti carî ti rast nabî. Ne carekê ne dua te dilê min pirêşa Baweriya min te nema nema tu wekî xwe ma Baweriya min te nema nema tu wekî xwe ma Sozê ku te di min re da ti carî ti rast nabî Ne carekê ne dua te dilê min pirêşa Baweriya min te nema nema tu wekî xwe ma Sozê ku te di min re da. Ti carî tu rast nabî Sozê ku te di min re da Ti carî tu rast nabî. Ne carekê ne dua te dilê min perêşan Baweriya min te nema nema tu wekî xwe ma Baweriya min te nema nema tu wekî xwe ma Sozê ku te di min re da ti carî tu rast nabî Nema û nema û nema tiştê me bev ra nema Te ez kuştim derd û xema nema tu wekî xwe ma Wez kuştim derd û xema nema tu wekî xwe ma Sozê ku te di min re da.